Filipiny, Palompon. Jest to malutka mieścina, ale bardzo ładna. Bardzo ładnie tutaj wygląda. Łajby, niczego sobie nawet. Dzisiaj nawet jest chłodno, to znaczy nie ma słońca, ale jest bardzo ładnie. Pozdrowienia z Filipin. Oy, oy, nagpicture. No, video. Oh, video. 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 Yan ay ipakita sa mama. Hi, pa, kaway pa. Hello. No finish because Second man. Ah, dugay pa. Hello, I'm here in Kananga, Leyte.